Nos ta trahando riba e kuadro finansiero multianual. E ta un proyekto grandísimo, e ta un proyekto ku ta ku su base ta un modelo pa proyektá gastunan di salud. Pa promé biaha e ta wòrdu e ta wòrdu e ta wòrdu trahá na na Aruba, e ta tumando su tempu pa nos tin den kas tur dato ku nos tin mester. Pa ku pa ku e modelo solamente bo tin ku pone esaki den un modelo i esei ta tumando su tempu. Nos a forma un komishon di ekspertonan paden di azv i pafó di azv, pero tambe nos a forma tambe un grupo ku loke nos ta yama un klankbordgroep, un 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 grupo ku ta monitor e modelo akinan ku ta indiká ku nos ta riba bon kaminda pa loke ta trata. So ora bo ta traha un modelo bo ta hasi diferente diferente assumpties, mi por mira e palabra aki na na papiamentu, anto ta importante pa bo por speer ku bo koleganan ku ta eksperto riba e tereno akinan. Tambe nos ta sigui traha riba fortifikashon di e kuido di promé liña. Nos ta mira un desaroyo akinan manera bo sa wak a habri e sentronan di dòkter di kas na hospital, loke ta yama HUD, dòkter di kas bou un dak. Próksimamente na IMSAN tambe ta habriendo uno na San Nicolas i tin mas desaroyonan. Nos ta mira ku e próksimo añanan nos ke impulsá i promové pa bo forma e tipo di sentronan akinan ku lo tin ku bai perkurá pa un ampliashon Pa un mihó akseso na e kuido dor di ampliashon di e oranan, pues ya no solamente di di ocho pa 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 kuater òf pero mas ora, pa asina nos baha e preshon tambe na e e e e e e emergensia na hospital i na i na i na IMSAN. IMSAN tambe ta bai ta habriendo próksimamente e e huisartsenpost, manera nos tin na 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 hospital nos tin banda di e emergencia e dokter na na warda, na San Nicolas tambe ta bay tin esey. Tur esey den cuadro pa fortifica e e cuido di prome liña. Nos ta den introduccion di e tarifa, tarifanan di NZA, NZA ta para para pa Nederlandse Zorgautoriteit pa loke ta trata e laboratorionan, tarifanan conforme mercado. Nos ta expect e proximo lunanan esaki ta bay keda introduci. Nos ta den e trayecto di e intensiva e cooperacion entre IMSAN cu hospital y tambe por ultimo nos ta bezig cu e licitacion pa cuido den exterior y esey tin cu percura pa nos fortifica mas aun ainda e cuido, reduci e dianan di espera na e na Colombia, so esaki ta pa pa ku Colombia. Ya nos ta den un trayekto kaba di mehorashon kaminda ku nos a nos ta screen pashèntnan di riesgo promé ku nan yega Colombia, pasobra nos tabata ta tin e situashon kaminda ku pashèntnan di riesgo ta yega Colombia i no ta kla pa haya e tratamentu. So bo tin ku stabilisá e kondishon di e e pashènt pa despues e risibí. Enton e ta keda Haye ta keda dos tres siman extra gewoon riba medicamento pa e stabilisa su condicion. Locual nos no a pone kinan aki riba aki riba pero nos ta bezig cune tambe den cuadro di fortificacion di prome liña. Nos ta cuminsa dentro di poco cu evaluacion di e accesibilidadnan di dokternan di cas pa cu nos Pa ku nos aseguradonan i wak nos por sostené e dòkternan di kas pa mehorá esaki. Esaki ta den kuadro di un rapòrt ku a traha na 2019 di nivel ku a duna e diferente rekomendashonnan. I tambe nos ta bai ta kuminsá un kampaña pa nos promové, pa nos atendé aseguradonan ariba e e responsabilidat ku aseguradonan tin pa sigui sigui tratamentu. E no sigui tratamentu ta kousa hopi iritashon den e sektor, pero na final di dia tambe ta kousa mas daño na salud di aseguradonan. Eseinan nos ta trahando riba dje pa e próksimo lunanan, manera keda anunsiá tambe ayera, 5.5% entrante un di mei a keda eliminá. E reto ei nos tin ku bai atendé kuné tambe, pasobra nos tin ku bai wak For di e presupuesto ku nos tin e aña kinan ku ta un plafòn di 474.5 mion florin ku nos ta bai ta pone e medionan disponibel pa duna bèk na e sektor un 14 mion florin bèk.